Buonasera a tutti, eccomi su StephDK, la puntata che non mi ricordo il numero, vabbè dettagli. Allora, andiamo a salvare il dottore, dottore, arrivo, dopo te, sì ho cambiato arma, pistola, ho preso quella di Ricky, la come caspitina, si chiama l'attore di The Walking Dead, sì ragazzi è ritornato da The Walking Dead qui in testeggiare, mamma mia, bella bella bella, prima la vedo, Ma c'è andava a piede, facevo prima, ma aspetta però c'è il dottore e c'è pure questo da salvare, andiamo a salvare prima qua, va, sì ragazzi il video sarà un po' lungo, perché voglio farlo lungo io, quindi ve lo vedrete tutto se volete vederlo, se no, amen, che c'è, uno SWAT, ma che c'è, oh merda si è rotta, No, no Ma porca puttana si è messa male E levate da cazzo Ecco Questo succede ragazzi quando uno non si prepara prima, ah, vieni con me Porca puttana, stavo per morire Ok, ritorniamo subito, va Ma altro che The Walking Dead, The Walking Dead, stavo per morire io Ok, ora mi sono sistemato, ritorniamo là Eh certo, The Walking Dead, camminavo con le macchine, no, mi fai vetti dei zombie Ma quando sono nabbo Eh ciccio, lascio, eh Quindi, dicevo, perdonatemi se il video sarà lungo ma Guarda tanto che non faccio The Walking Dead, eh sì The Walking Dead, stavo per morire io A me piace il gioco Ah no, non incominciamo a fare le cose forse, cellina Va bene, mi sa che io ci muoio perché da tanto che non ho, non uso Oh, basta con sti bacetti Ma che cazzo Vero, mi so scordato la regola, non sparare, che i zombie vengono da di più Porca maiala Eh vabbè, dettagli A me sta cazzo di porta Trova il superstite scombasso Sì, ma l'ho trovata Dove sei il superstite? Oh porca Tu non sei un superstite Tu sei un lurido zombie Azzà È bug, è bug No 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 Mi ricordo più i tasti No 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 Non mi ricordo più i tasti Yeah Ah F Ok mi sto curando Addio Zombie Addio puttana Tu È la amica tua Ma vaffanculo Vaffanculo Bumma Madonna mia Ma tu tu cazzo eri Non eri dietro di me Muori Troppe zambe Madonna mia Madonna mia Macello Sono diventato Macellare Togliato Controlliamo Buonasera Questa è la cantina Mi do Taglio tutto Va bene Va bene Va bene Guarda Guarda Tutto Non è contento Lui no Ciao Bella ragazza Bella Modo di dire Bella Ma muori Guarda Soccoletta Comunque Comunque La mi segnala Trova i superstiti Di scombasso Ma non dovevo fare Trovo i scuola Vabbè zombie Mi so fottuto Con le mie stesse Mane Muori Stronzo Ma muori Pure tu Eh Passa Oh Allora M Io devo andare La Dove Mai facciamo Questa missione Vaffanculo Va Dovevo andare Da dottore Ma invece Capitiamo Piano piano Allora Porca Puttana Nascondiamoci Guarda Sei nascosto Rimane A riparo Per non fatti Scoprire Guardate Quanti sono Porca Troia Ho paura Sennò Se ne andrebbero Dall'altra parte Mi fanno un favore Ma se devono fare Avanti indietro Da qua No Premizzer Uccidono Un zombo Istante Ah Perché sono Ah La spesa Ah Premizzer Mentre che sei Infuttivo Posso fare Le uccisione La spintesse O alla Hitman Vabbè Ma non mi ha fatto Un cazzo La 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 Troviamo sto baccalà Supestite Di merda Buonasera C'è qualcuno Oh la supestite Ciao Cessa Non fai il rumore Shhh Sono qua Fanno il culo Sì Prendi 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 Tutto Andiamocene Via Troviamo Qualche cosa Di mangiare Perché Solo C Solo Armi Non mangiamo Un ferro O del legno Ecco Un'accetta Me la prenderei Pure Pomba Sì Questo Non lo so Non lo so Ehi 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 Coglione Dillo Che ti stavo Ecco Ecco Sei a posto Coglione La vuoi finire E fa la Coglione La letta Ancora Non è finito Ma che Stanno venendo Qui dentro Speriamo che Trovo qualcosa Da mangiare Sì Solo Armi Armi Munizioni Basta Le piglio Ma basta Io lo devo portare a casa La ragazza Che cazzo Cogliona Però Eh Quella è lei Difendi Di superstite Ma devo difenderlo Ma fino a quando Amore Posso chiudere la porta Per favore Ok Non so come ringraziarti E io saprei Come potessi Vieni con me Guardami le spalle Va Coglione Comunque Allora Vediamo Allora No Che cazzo Sto facendo No Inventare Dove è inventare Allora Che cazzo Si ha perso Collega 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 Quale cosa Ah Non ci credo Me lo collega Non penso Eh no Me lo ha collegato Stronzo Così Questo serve Per silenziare Le Riduce il rumore Della spalla Eh Però Con cosa Ve lo dice con quale Revolver Ma no Nemmeno Questo che serve Il vero del dolore Usiamo Prendiamo l'altro Ce ne possiamo andare a casa Andiamo via Andiamo via Ma avevo detto Di venire a farmi le spalle A farmi le spalle A coprirmi le spalle Sto stronzo Vabbè Torniamo alla base Veloce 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 Proviamo Scusate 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 Prendo in presso Nella mia Ma Mia Macchina Oh Lo che rimane Nella mia Macchina Levati Dacca No Ecco Muori No Tutti che si fanno Di surf Ecco Tu muori Come va Ho un sacco Di putri Putri Eh Non avevo un sacco Cazzo Dici Si si Spare Dando le munizioni Le vado a prendere Io Cazzo di merda Allora Vendiamo Questo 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 No Questo No Questo No Le fa più danno Questo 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 Si Questo pure E questi Poi non li posso Spostare Che stronzata Vabbè Andiamo Dal vecchietto Oh no Non posso andare Dal vecchietto Andiamo Andiamo Dal vecchietto Scusate La missione La paura Stessa Che devo fare Uccidiamo No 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 Non voglio uccidere Nessuno Inizio la missione Uccidiamo Alcuni putri Dei Fai Fai Ghiacchiere No no Non devo parlare Mi sa Con loro Sai Devo parlare Mi sa Con qualcuno Qua fuori Oh no Senta lei Ma lei Non è il dottore Pastor William Può accompagnarmi In questo momento Rifiutato Rifiuta Rifiuta Boh L'ultimo putri L'ultimo putri L'ultimo putri Dove cazzo Devo andare Perché Devo andare Così Mi sa Andar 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 Fuori A spaccare Qualche Culo Ti farà Sentire Me Ci sono Dove Dobbiamo Fai Strada Ma dove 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 Ma questo Lo farò Nel prossimo Video Quindi Mi raccomando Commentate Fatemi sapere Se ancora Vi piace Stasera Se no Sti cazzi Continuerò Lo stesso Fin quando Compreterò Sto gioco Al prossimo Video Ciao Ciao